Parjolo mahita martang yang nahohon di nga tabi. Amen. Maredehita. Marhite-hite goarni de bataana. Lord goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Lord goarni to di purbadia na tumapalangit dohot tanoon. Songono di do Tuhan Yesus ro mahamu tuau. Hamu akan aloja jalan asorat. Upasonang pehamu buat hamu ma augakku tu hamu. Guruhon hamu ma sianau. Ay nalabok doau jalan aseret maroha. Asadapotan paradianan hasonangan tordimuna. Ale Tuhan Yesus Kristus. Hodo panodang nasitong. Namanodangi ganug jolma na di portibion. Sodak ko mabuhim tuhami, jala perbadiai marohanami, asa hutadahami dalam hanguluan marhites yani, sai rajai mahami, asa unang manibilhami siad dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah,
patok tong marohanami, marhapor seawat tuho, marhite-hite todi parbadia. Amin. Maredehita. Haleluya. Tatangihon ma patik nile bata ima patik perjolo. Audo Jehovah de batam ninna de batata dan jadi marakub au baenomu de batam. Ale Tuhan de bata sai pergugui mahami mangulahon nobar tupatimi. Amin. Maredehita. Tato poti ma dosata di hadapan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami roti jolom wilala hami rikot doa siniroham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido bayan na hupa serep hami diri nami salariod di julum. Jala hupar hatopot hami tung najojot do hami manipil siyanak ka dalam nabadiyay. Songo biru-biru na lilu. Say unang pabali hami siya julum. Alani dosa nami i. Aydang di halomoro hamatean nyak ka pardosa. Alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu
sesama salut hageduhon nami, dohot pangalausion nami marhite-hite panggulu nami nasa sedai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya bahot masini roham dihami marhite-hite panindangion dohot hagogon itod di perbadia. Asatarapul sistu rohanami majauho, asapatun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon de guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasa ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsaki hoa hu marhite sianakka dosa. Jalanunga dilojai hoa hu marhite sianakka hajatommu. Au tutu. Au sadiri manelese yakka pangalosim. Alani hadir yokku. Jaladang be upai ngot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mare dehita. Turupuk ni epistel songo patujolo ni jamita dihita demingguta sadarion ima natar surat di sada Kolose 24 1 ayat 20 sia. Marsika sore mahita majaha hamima ayat naparjulu. Songonom madidok. Las dorohak kunuain diakka hapur suhokku nahumokko pamu jala marhite sian dagikku hugohi nahurang dope diakka natinaon ni Kristus humokok dagingna ima huriai. Ima hahomion nabuni najolo sian mula ni mulana marsudut-sudut. Alain waen dipapatar do tuakka nabadiana. Ibana do hubaritaho kami upay ingot-ingot jala huajari hami nasa jolma di nasa habisuhon laho pajongjong ganup jolma ripas di bagasan Kristus rapmadok mahita di ayat naparpudi ido huhalo jahon mardungan parukilon marguru tua bugon nagugo situsu makorhon di bagasan ima sahatna martua do aka natumangihon hata ni debata jala na peopsa. Mare dehita. Oh
dakkom ma hapor siaw tai songon na hinatidakkon ni dongatta sa hapor siaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ilebata Jahoba na sasadai imana tinubuan ni si Maria nagebgabia siatol di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumal ni Silatus na matapazal do ibana yaw pinarsilang na tuat tubanuturu dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di simay mana pamulak sogo tu tanoon manguhuni halak na mangulu dohot na mate au porsea ditol di porbadia jalalong sada uria na badia uria hato panyala Kristen nakka na badia do dia sesani dosa do dia tai na mandok mangulu ma tabigema ede puji-pujian kor sian ama Jeriko diuduti ma muse sian ama Salom.
tabigema tikting na masa dimengguta sa darion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhutna. Tapay hut-ihut matiting na maragam di Minggu 10 Februari 2025. Nabarjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sa darion ima Minggu Septuagesima lapatanna 70 hari adorang sohahihion. Topik Minggu Jahobado pakirimiota. Napaduahon kelompok kortu hari Minggu tanggal 27 Februari 2025. Di pukul 7.30 ina Esther, ina Kamis, ama Jericho. Di pukul 10 ina Deborah, ama Huria, ama Salom. Di pukul 10.07 remaja. Napatuluhon ibadah Minggu di pukul 7.30 di tanggal 27 Februari 2025 nanengro kita memakai bahasa Batak. Napapaton pertanyaan sektor. Di hari Selasa 10 Februari 2025 di sektor Judea di keluarga Nonya opus sungguh berbutar-butar, di sektor Kanaan di keluarga Situa M Tobing boru Simajutak, di sektor Efesus di keluarga Situa T Sianipar boru Manurung, di sektor Galatia di keluarga Nonya Sinaga boru Huta Barat, di sektor Filipi di keluarga Situa HM Manurung boru Sihobing Nahinan. Di hari Rabu tanggal 10 Februari 2025 di sektor Sion di keluarga T Mahulai boru Manulang, di sektor Betania di keluarga B Hutagalung boru Lubaraja, di sektor Roma di keluarga MH Huta Barat boru Sirait, di sektor Nazaret di keluarga H Butar-Butar boru Siaturi, di sektor Kolose keluarga BL Manik boru Simajutak, di sektor Bethlehem di keluarga R Manalu boru Pak Pahan. Molo alamat akamay ng amanginang boy mataida di acara nong tatiop dihita. Napalimahon pilihan amplop diakoni sosial Huria. Di minggutta sa darion tapatupa do papungu amplop pilihan diakoni sosial Huria tapasahat may di pilihan napa duahon. Napaonopon pangapulion. Di hari Minggu sadarion patupon ni Huriat tado pangapulion tu keluarga Nonya Manalu baru Pasaribu di sektor Galatia. Tapatu pamay dung sipul kebaktian di pukul 10. Napapituhon bona taon launching tahun transformasi dohot konven Pangula Nago Tiki. Marsogot di hari Senin tanggal 17 Februari 2025 di Patupa do Bonataon launching tahun transformasi dohot konven Pangulan Nago Tiki di HKBP Distrik 20 de Boskap maringanan di HKBP Ciluar masuk pukul sia manogot borha do paditata dohot keluarga madohoti ulau nih nabawaduhon ruas parguru. Mulai Minggu sadarion gabe ruas parguru ma dihuriata ima irayanti Batuara sahalak naposo sian gereja Pentakosta Pematang Siantar. Nabasiahon dana nasorang. Di hari Sabtu tanggal 2 Februari 2025 di wasa pasahot tuhatta rosada dana boru di keluarga Joshua Leonardo Manalu boru Sitanggang sian sektor Sion hipas doda danaki suang soni nang natorasna. Napasapuluhon rapot pembentukan panitia pembangunan.
Di hari Senin 17 Februari 2025 manang marsogot songon naong dititiko di Huriata Saud do Patupota rapot pembentukan panitia pembangunan HKBP Cimanggis mulai masuk pukul 20 husungguli hamima amanami inanami ruas utusan sian ganup sektor utusan sian seksi manang kategorial dohot pengurus kor asaret tarap dohot parhalado mad dohoti rapoti pasapul sadahon rapot seksi sending di hari Jumat 21 Februari 2025 naneng ro di patu pada rapot seksi sending ni Huriata maringana di gereja masuk pukul 20 pinangido matusude anggota seksi sending nasian sektor asaroma mad dohotisa pasapul 2 hon pilihan amplop resot. Di hari Minggu tanggal 27 Februari 2025 naneng roon patu paut tado papunguk pilihan amplop resot. Pasapul 3 hon titing marbagas. Titing paduahon naeng majalo pasu-pasu pardonga saripeomma Axel Febrian Sinaga Sarjana Pendidikan anak nihala amata Alex Sinaga Nahinan tubuh nihala inata Yuli Evelina Borusiahaan alamat nasida Kepaduri nomor siapulsada RT 2 RW 14 Kelurahan Duri Kosambi Kecamatan Cengkareng Kota Jakarta Barat daerah khusus Jakarta Huria HKBP Cengkareng Resort Cengkareng Dohot Oroana Armartiani Boru Dolok Saribu Sarjana Pendidikan Boru nihala amata Sodang Dolok Saribu tubuh nihala inata Neti Boru Simanulang alamat nasida Jalan Baktiabri RT 5 RW 10 nomor 57 Kota Depok Tapos Jawa Barat Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis terpasu-pasu di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis di hari Sabtu 22 Februari 2025 pukul 8 manogot. Pasapul 4 ton ruas napida. Mulai minggu sadarion nung napida ruas ni Huriata ima keluarga Eri Kwansier Simarmata Boru Siregar. Nasida pida tu HKBP Serengseng Sawah Resort Serengseng Sawah Distrik Walu DKI Jakarta. Pasapul 5 hon torop ni ruas nama dohoti par minggu di tanggal sia Februari 2025 godang na 700 sia puluh sada halak. Saplu 6 ruas nama ulang tahun kelahiran 40 halak ulang tahun pernikahan 10 tolu kepala keluarga Padita dohot sude par halado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 17 sahat 27 Februari 2025 hatani debatana pasikop pelulas nerohamuna tersurat di Yohanes bidu 15 ayat 7 molomian hamu di bagasanahu jala molomian hataki di bagasan hamu jupak kamu do menang dia pe dipangi do rohamuna pasapul pituhon pelean iuran diakoni sosial Huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial Huria di bagasan mingguon 10 sada kepala keluarga godangna 1.575.000 10 alu pelean bulanan manang pelean tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 12 kepala keluarga godangna 1.550.000 mau lihat tema di pasaha Huriata tu sude ruas naong pasahaton pilihan bulanan na doho iuran diakoni sosial saha tu bulan Februari 2025 tuakan aso pasahatos sadope taingok maamang doho tamuinang makarikoton pasahatos saganok bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe pasapul siahon par hepengon ni Huria. Huria 10 sada juta 510 sada ribu 100 rupiah
Pembangunan Rp1.736.250. Sentralisasi Manang Pusat Rp2.021.350. Jumlah Rp22.510.500. Malotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggattosa. Songoni matiting namasa doho si pamasao di tonga-tongane huriatta saya di pasu-pasu tuhatta ma peliani bain sangap di guarna. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian remaja marhite-hite kur.
Marede hita las disoma tapasahat piliata pilihan sadaa dohot sadabi. Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Huria na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tajalo mahata ni debata. Barita na uli di parsalata di bagasan minggu sadarion. Di enesian buku panurirang Jeremia bidu 10 pitu. Ayat 12 rodi ayat 10 walu. Takas mata pahihut-ihut songono ma hatana desi. Oe habangsa ni hamuliaon, hati boon sian mula-mula, hajongjongan ni habadiaon nami. Ale Jehovah hodo pakirimon ni Israel,
Saluhut akan nama nadikonho gabe tarurak, akan namarbalik sianau ikon tersurat goarna tutano, ala tinadikon nasida mual ni aik hanguluan ima Jahoba. Sayhoma pamalu mau ali Jahoba asatung malum huhilala. Sayhoma mangurupiau asatung dapotan pangurupio naho. Aihodo puji-puji okko. Idama akan nasida madok tuau. Di dia do hatani Jahobai. Ua romanian noaeng. Alayang goau dang husosoton gabe parmahanau mangihuton ho. Jaladang halomohon ari namarjeyai. Hodo ubotosa. Hatana ruar sian bibir hupe patardoi di jolo ni bohim. Unang tunggabe hasong gotok ko diau. Hodo haporusakku di ari hasusaan. Ikon tarurak nian akan mangaliliau. Alai unang tarurak angguau. Ikot tarsonggok nasida. Alai unang tarsonggot angguau. Paroma tu atas nasida ari hinamago. Jala silopi dua habibidom nasidai. Ido saha. Dihamuna manami nanami nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di minggon masuk mahita tu sada minggu namar goar minggu Septua Gesima. Lapatanna 70 hari adorang so haheheon ni Kristus. Septua Gesima 70 hari sebelum hari kebangkitan Tuhan Yesus. Marhitei di lehon tuhitan waing sada pamikirion ngulutan waingon di partikianon diarahon tu 70 ari nanaing roh tu jolo. Ima ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Kehidupan kita dengan segala pergumulannya, penderitaannya, kesakitannya hari ini diarahkan ke 70 hari ke depan, yaitu kemenangan di dalam kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Oleh karena itu, kalau sekarang berat dan susah, jangan putus harapan, jangan berputus asa. Tapi pandang ke 70 hari ke depan, lewat kebangkitan Kristus, kita akan dimenangkan. Marhite haheon ni Kristus, pamonangon nama hita sian sude paru kilon, sian sude sitaonon, nasaha tu hita, alani ima, terus berharap, terus setia. Ngulu ni bangsa Yehuda manang Israel Selatan, heado nasida gabe manibil lang setia tu Tuhan di tengah-tengah ni parngulu ni nasida. Awalnya mereka baik-baik saja percaya dan setia kepada Tuhan, tapi entah kenapa ada yang mengganggu kehidupan mereka. Mereka berbalik tidak setia kepada Tuhan, mereka meninggalkan Tuhan, tidak mau menerima firman Tuhan, mereka menyembah berhala-berhala, mereka juga menolak kedatangan para hamba-hamba Tuhan. Sudi nai mabain muruk situ tu Tuhan itu bangsa Yehuda. Ido ubain na dido ano di Jeremia 25, di Jeremia 20 ayat 10, karena saking marahnya Tuhan 70 tahun ikon terbuang bangsa Yehuda. Tu Babilonia. 70 tahun mereka harus dibuang. Tuhan biarkan hartanya dirampas. Tuhan biarkan mereka diperbudak. Tuhan biarkan mereka ditinggalkan tanpa berkat. Karena kehidupannya meninggalkan Allah, mengandalkan kekuatannya sendiri. Dan yang paling parah, tahta, harta, kekuasaan, itu mereka pertuhankan. Laudo nasida mangido pangurupio sinaka bangso-bangso, bangso Asyur hati-hai, dietong nasida gumogo Asyur sian dewata. Alani imuruk di Tuhan ido 70 tahun ikut terbuang anon nasida tu parhatobanan na di Babilonia. Di tonga-tonga ni kondisi si songonima diutus debata panurirang Jeremia. Di tengah-tengah situasi yang demikian Allah mengutus Yeremia untuk mengabarkan firman-Nya, untuk meneguhkan iman orang-orang yang ada di Yehuda. Laho patuguhon pakirimon ni nasida, patuguhon pakkaprosyaon ni nasida. Intinya suaranya adalah berharaplah kepada Tuhan, bukan kepada yang lain.
Holan Jehovah do pakirimo dihita, ido naneng dohonon ni ibana, asa unang marpakirimon to akka dia pena adong di tanoon. Saurdo may doho topik ni minggu ta sadarion madog Jehovah do pakirimota. Tuhanlah pengharapan kita. Di tonga-tonga ni ngulun naing sudah hita makatidakon Jehovah do pakirimoko. Tuhan pengharapan. Pertanyaannya, mengapa Tuhan atau harus Tuhan menjadi pengharapan kita? Bahwa sahorwai ko Tuhan ini nagabi pakirimo di hita. Bahwa sahorwai ko Jehovah nagabi pakirimon di sudah hita karena persea. Paling tidak adong tolu alasan konkret sian turpuhon naboi piopota. 3 alasan mengapa harus berharap kepada Tuhan sepanjang perjalanan kehidupan ini. Mari kita melihat satu persatu. Nah perjolo sahali marpakirimon hita holan tu debata ala holan imana do haroroan ningolu. Karena hanya dia sumber kehidupan, tidak ada yang lain. Di son adong 2 kabar naneng odol honon. Amang inang tahun 90-an itu sangat terkenal undian SDSB. SDSB, sumbangan dermawan apa isnya lagi? Sosial berhadiah. Itu sejalan dengan Porkas tahun 90-an. Nah, hebat dotik ini ya teh. Pokoknya di zaman ini alani hadiah kan hampir 1M, ada 1M. Alani Porkason karena itu dilegalkan pada saat itu. Suderu di kode alapon akan masa. Igare jadi kadang ada stensilan yang ada papan ditulis sentuhnya, ditulis itu nomor lagunya. Hola salamanura nomor nidai kode alam. Hola salamado angkai peditai kode alam jamitai. Sudah di kode alapon. Bangun pagi-pagi orang tua di tahun 90-an rajin nanya anaknya, nak mimpi apa tadi malam? Rajin. Kalau kau nggak mimpi dipaksa, mimpi dulu. Supaya dapat hadiah, undian, lotre. Nah itu 1 miliar hadiahnya. Adong siop moloporkas itu siapa angka si 3 angka si 2 angka. Iya pal hamu do pe tikini do maksud. Akamang ya do hamu manguluh ni. Yang benar. Tahun 90-an. Ini Alkisah. Ada seorang bapak, merbahasa Indonesia jodoh saya botol lakon. Ada seorang bapak dapat undian 1M. Jadi si bapak ini sudah tua, dia punya riwayat jantung, darah tinggi. Dokter sudah berpesan, dia tidak boleh menerima kabar yang terlalu sedih atau terlalu bahagia, bisa pingsan. Nah dia dapat 1M, dia punya anak 2, punya istri. Diskusi nih, datang mamanya, dang berani au, pebahun itu bapam. Sutung los pingsanan non dibagi 1 miliar. Nah, main na tuh siakangan ke anaknya nomor 1. Dia juga nggak mau, anak 2 juga nggak mau. Nah mereka berembuk nih, gimana dong ngasih taunya? Kita dapat undian 1 miliar. Mereka dapat ide, oh gini saja, minta bantuan lah. Mereka minta bantuan pendeta. Pergi ke rumah pastori, ceritakan ke pendeta, minta tolong supaya pendeta yang memberitahu bahwa bapak itu dapat undian 1M. Pendetanya bilang, kasih waktu ya 3 hari saya berdoa dulu. Setelah 3 hari pendetanya datang ke rumah itu. Pas siang-siang, dia masuk ke rumah, ditanya anaknya, mana bapak? Di belakang ngamang katanya. Bapak itu karena udah tua, di belakang aktivitasnya melihara ayam. Nah dia disibuk di belakang, jadi bapak itu, si pendeta langsung ke belakang. Si bapak melihat si pendeta datang, dia senang, dia cerita, terus cerita. Si pendeta dalam hati, gimana cara masuknya nih ceritanya? Dia cerita mulu gitu. Tibalah saatnya dia mau bercerita. Lalu si pendeta ini bilang begini, Pak, kita berandai-andai ya katanya. Seandainya bapak dapat undian 200 juta, gimana Pak? Respon bapak, puji Tuhan, kata si bapak itu. Puji Tuhan Pak Pendeta kalau saya dapat 200 juta. Pendetanya bilang aman.
Dia naikin sedikit lagi. Kalau misalnya Bapak dapat undian 500 juta, harus bersyukur, kata si bapak itu. Wah, masih aman. Dia naikin lagi nih. Gimana kalau Bapak dapat undian 1 miliar? Kira-kira mau diapain itu duit? Si bapak menjawab dengan tenang, Pak Pendeta, aku ini kan udah tua, gak butuh banyak-banyak lagi. Kalau aku dapat undian 1 miliar, aku ambil 200 juta. Lalu pendetanya tanya, kan 1 miliar, 800 jutanya kemana lagi? Nah itu, kalau aku dapat 1 miliar, 200 juta ku ambil, 800 juta ku kasih sama Pak Pendeta, katanya. Pingsan Pak Pendetanya. 800 juta di tangan. Lah yang dikhawatirkan si bapak sengan pingsan, mana pendetanya yang pingsan. 800 juta. Ada 2 kabar yang mau dia sampaikan. Di nomor 1 ini ya, 2 berita nang pasaton. Apakah Bapak Ibu akan pingsan mendengar ini atau tidak? Tergantung bagaimana meresponnya. Dia bilang, orang yang meninggalkan Allah akan mendapat malu. Tapi orang yang mengandalkan Tuhan, dia akan diberkati. Yeremia 10:7 ayat 5. Marjea mabawa namar haposan tujolma, manang tu bolon ni botohonna, gabe di pasurut rohana sian Jehovah. Terkutuklah orang yang mengandalkan manusia dan orang yang menaruh harapannya pada kekuatan manusia. Dia pakai kata terkutuklah, marjeama. Dalam bahasa Ibraninya ini diambil dari kata aurar. Aurar itu boleh diartikan jijik. Tuhan jijik. Kalau kau hidup meninggalkan Tuhan, mengandalkan manusia, menaruh harap kepada kekuatan manusia, ketahuilah Tuhan jijik melihatmu. Amang inang apa jadinya kalau Tuhan sumber kehidupan jijik melihat kita. Terkutuklah marjea maka halak, nama ngasahon gogona, namar haposan tujolma, nama ngasahon boloni botohonna. Namun sebaliknya, diberkatilah, ini kabar yang kedua. Yeremia 10:7 ayat 7. Alai mertua mabawa namar haposan tu Jehovah, jala Jehovah haporusanna dibahen. Diberkatilah orang-orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya hanya kepada Tuhan. Diberkatilah dari bahasa aslinya baurah, molodongata muslim madok barokah, blessed. Diberkati itu berarti Tuhan menumpangkan tangannya kepadamu, merangkulmu dan memberkati kehidupan. Orang-orang yang mengandalkan Tuhan, Tuhan menumpangkan tangannya padanya, merangkul dia, memberkati dia. Berkatnya tidak hanya soal jasmani, tapi juga soal batinia. Tidak hanya di sini, tapi di semua tempat. Amang Inang silakan buka 5 Musa atau Ulangan dalam Alkitab. 5 Musa pasal 5 Musa bidu 28 ayat 3 rodi ayat 6. Ulangan 28 ayat 3 sampai dengan ayat 6. Ibu kamu do bibil muna? Ngalam manjama tedeng mako bibil muna. Unang berharap tu multimedia, berharaplah pada Tuhan. Dia error nih, dah aduk jauh muna. Boa apa borat tu bono munon, do apa lodo pibok kamu. Yesus manuhu silang boy. 5 Musa 20 walu ayat 3 sahat rodi ayat 6 di doksongonon. Pasu-pason nama ho di bagasan huta. Pasu-pason na ho huhu di ladang. Pasu-pason na parbuin di bortian mi. Doho parbuin di tanomi. Pasu-pason na masinur akadorbiam. Lobum doho biru-birum. Pasu-pason na apangmu doho pangudianmu. Pasu-pason na ho laho bongot. Jala pasu-pason na ho laho ruar. Sampai urusan dapurmu diberkati Tuhan.
Sampai tempat adonanmu diberkati Tuhan. Bukan hanya di kota, di ladang diberkati Tuhan. Keluar masukmu pun diberkati Tuhan. Kalau kau hidup mengandalkan Dia, menaruh harap hanya kepadanya. Ini berkat yang dijanjikan Tuhan. Oleh karena itu, tidak muluk-muluk lagi. Dia sumber hidup. Tuhan haroroan ni ngulu. Alani unang tadiko ni bana, unang tulak ibana, gariada marhaposan holan tu imadama di ngulu. Napa duahon? Alasan kedua mengapa harus berharap kepada Tuhan. Karena hanya Dia penyembuh yang menyelamatkan. Holan debatado padauni bolon napaluahon hita. Yeremia bergumul secara batin. Tidak hanya secara jasmani, secara batin dia bergumul. Bagaimana tidak? Dia difitnah, ditolak, dia dili, dipenjara, dilarang mengabarkan nubuat. Kemudian Yeremia disebut pemberitaannya diragukan, pemberitaannya diejek. Ayat 15, umat itu mengejek dia seperti nantangin Tuhan ketika mereka berkata, di dia dohatani Jehobai, uaroman yan nuaing. Kan Yeremia bilang, 70 tahun kalian akan terbuang. Bangsa itu malah nantangin, mana firmannya? Kok belum sampai-sampai saat ini? Demikian mereka mengejek pemberitaan Yeremia. Maka dia konflik batin. Dia bergumul secara batin. Alai totong dosa tia si Yeremia. Ala diboto ibana ai holad debatado padauni bolon napaluahon ngoluna. Hanya Tuhanlah penyembuh yang menyelamatkan dia. Itu sebabnya dia berdoa di ayat 14, Sayhoma pamalumau ale Jahoba asatung malumhu hilala. Sayhoma mangurupiau asatung dapotan pangurupionau. Aihodo puji-puji aku. Sembuhkanlah aku ya Tuhan, maka aku akan sembuh. Selamatkanlah aku ya Tuhan, maka aku akan selamat. Sebab Engkaulah kepujianku. Songoni mahita di tonga-tonga ningulut taon, moloi komersi taono kita nuaing, unang itor gabe manibil siya dalan ni debata, alay satia mahita di lomo ni rohana, huhut tatangyak ko tutuhatay asa di pamalum hita siya salu na kaparsahiton, nasonggop tu pamatangta. Dunia ini mungkin banyak menawarkan kesembuhan, tapi ada banyak dari antaranya yang menawarkan kesembuhan disertai dengan penjerumusan ke dalam dosa. Tapi Tuhan Allah kita, Dia penyembuh yang membawa kita ke dalam keselamatan. Itu bagaimana kesembuhan penyembuh yang membawa menjerumuskan orang ke dalam dosa. Di tanah on, boydo malum sahih ni sahalak ala merdatu. Boydo, boy. Malum do sahih nai alai madabu ibana tu bagasan dosa. Alanya ha dihaposi ibana hagogoon portibi dang debatabe nani peyop ni ibana. Alayang go Jehovah, ibana do paddaw ni bolon na paluaho kita. Ketika kita berharap kepada Tuhan yang itu, maka Dia akan menganugerahkan kesembuhan dan juga keselamatan sekaligus. Ahape sahih munuaing na diaiho di pamatangmi. Dia be pergumulan munuaing, penderitaan apa, pergumulan apa atau sakit apapun yang sedang kau derita saat ini, berdoa kepada Tuhan, katakanlah sembuhkanlah aku ya Tuhan, maka aku akan sembuh. Selamatkanlah aku ya Tuhan, maka aku akan selamat, sebab Engkaulah kepujianku. Napatuluhon oman naparpudi ala neng marbona tau do pedongata. Songon nauti jol mona te marbona tau bido noe. Hidu harte. Udah marbona tau nate. Toy ma anggo lakir berapa tahun hite setia mesona te. Ale minggu naro hamu marbona tau rate. Pargati. Napatuluhon oman naparpudi. Bahwa saya komar pakirimon tu Tuhan Jehovah ala ibana do pargom-gom, karena hanya Dia pelindung yang membela hambanya. Tuhan Allah kita adalah pelindung yang mau membela
orang-orang yang percaya kepadanya. Si Yeremia tung pesongoni parukilon nadang lari ibana siapa jona. Dia tidak lari dari panggilannya sebagai nabi, walau ditolak, diejek, difitnah. Si Yeremia dangadong di rohana lao mangido asa di haru diripason manang di parode bata parmaraan tu bangsa Yehuda. Dia tidak mendesak Tuhan supaya Tuhan memberikan malapetaka kepada mereka. Beda dengan Yunus. Yunus ketika disuruh Tuhan ke Ninive untuk mengabarkan Injil, Yunus menolak. Yunus pergi ke jalan yang lain karena dalam hatinya enak banget itu Ninive, udah sejahat itu, mereka harus mati, dibunuh dan dihukum. Allah yang si Yeremia dang lari ibana sapa jowonna, dang dipangi doa asa di leho debata maratu nasida satia do ibana tung pegodang si taunon. Ini sama dengan Paulus di epistel tadi. Paulus ketika dia mengirimkan suratnya ke Kolose, dia tidak sedang baik-baik saja. Dia di penjara di Roma. Dari penjara dia mengirimkan surat itu untuk menghibur saudara-saudaranya orang Kristen yang ada di Kolose yang juga bergumul pada saat itu supaya mereka tetap berpengharapan hanya kepada Tuhan Allah. Molo di dok ibana PDA 10 walui nakaningan ikut tarura nian akana mangalileau, ikut tarsonggo nasida, paroma totos nasida arehina mago. Ini bukan ungkapan kebencian dari Yeremia. Ini adalah seruan keadilan Tuhan. Dia percaya Tuhan itu maha adil. Dia melihat setiap perbuatan dan perbuatanmu akan dihakimi sesuai dengan apa yang kau perbuat. Diberikan reward atau penghargaan sesuai dengan apa yang kau perbuat. Tidak ada yang tersembunyi dari hadapannya. Tuhan akan membela umatnya yang setia kepadanya. Jadi seruan keadilan Tuhanlah yang disampaikan oleh Yeremia. Dia tidak mundur dalam pemberitaannya. Dia mempercayakan pembalasan itu hanya kepada Tuhan. Jadi dia tidak menghabiskan waktunya untuk membalas orang-orang yang menolak dia, membalas orang-orang yang memfitnah dia, membalas orang-orang yang mengejek dia. Tidak. Dia mempercayakan pembalasan itu kepada Tuhan karena dia percaya Tuhan adalah pelindung yang membela umatnya dan hambanya. Akhirnya, jadikanlah Tuhan pengharapan. Pandanglah pada salib Kristus dan kemenangannya. Hari ini kau sakit, menderita, bergumul, jangan putus harapan, jangan putus asa, tetaplah setia. Pandang kemenangan dalam kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Pahokma haporsiom, patuguma pakirimommu tutuhani, huhut hati dakon, songon nahin natin dakon ni edeta 700 ono pulusiai. Toropema ramana hopiau debataki dosu mariho pos rohaki sonang doa ibana dona mando ngani amin. Mertang yang mahita ali Tuhan debata hodo tutu pakirimo dihami tuho mahami makirim disude gulmit ningulu nami takas do ditatap ho parngulun nami ganup marsadasada parukilon parsahiton sitaonon na ape tungulu nami nuaing alay di paingoto do hami asa unang madele unang putus harapak kami alay naing matutuhu pandak kami tu silang ni Kristus tu haheheon ni Kristus na manaluhon sa luho na aka parukilon ni hami manisia. Ale Tuhan Jehovah hodo debata si sobaw nami ala holakodo haroroan ni ngulu sumber kehidupan ala ni ima porus tuhoma hami marsigatung holat tuhoma hami asa mertua hami pasu-pasuomu disudi parnguluon nami. Hodo debata padaw ni bolon na mabuak kami tu haluaon. Daw ni ma ngulunamyon. Daw ni sahit parukilon ni sudi ruas ni huriamon. Asa tung dapotan haluaon nasida.
Jalahodo de bata pargom-gom, pelindung na membela hami ganup marsada-sada, dia dopannya kamusuh nami, atong satia mahami tuho, tung pegodang halak na makasogohon hami, doho na manulak baritam-barita nauli na hubuak kami. Pos dorohanami ditatap hodo sudenai belaom modo hami ditikina sian wasom. Atong Tuhan merhititod dimtod di porbadia urupi tuturi mangolu namion sude asa di bagasan saminggon di sude aktivitas nami marpakirimon holat toho mahami. Ho mahu pangasahok kami jala marsigatung tuho mahami. Tuhan debata mau lihat tema di padonganim di ruas ni huriam di bagasan na saminggon dia kapasu-pasu na pinasahakmu saya ajari hami sude madok mau lihate dia kerezeki doh dia akka keberhasilan ni ulaon asiro ham Tuhan ajar hami satotong marserep ni roha maka mau latehoni mamake satu akadalan na hinalomohon ni roham hodihok kami doa kadongan nami namarlas ni roha ala di basa-basa hokko Tuhan sadayanakon ala ni pasu-pasu ma boru ni nasidai pasu-pasu nang natorasna asa anggi totong martabba-tabba silas ni roha di tonga-tonga ni parngolun ni nasida pasu-pasu sahalak yanakom oleh Tuhan na marsakap naing marguru di tonga-tonga ni huriamon asa anggia boy dengkan ihutonon ni ibana parguruon ni haporsyaon nai asa togu ibana marhaporsyaon holot toho di tikina pasu-pasu manang akaruas ni huriam ni bagasan arsak dohot habot ni roha asa anggia totong sahat apul-apul mi mololau pe huriam borhat tu bagasin nasida mangapuli aka ruas ni huriam na marhabot ni roha pakai mahami aka parhaladom do aka ruasmu di sektor laho mangapuli nasida Tuhan asa anggia tumibu tarapul rohana boy muse sumuang gugu dohot las ni roha ni nasida Tuhan debata disudia kasakap nasinakapan ni huriam maritaka program upas tahat tami mai tuho homa nama masu-masu patulus mai ditikina asa merdalan dohot denggan tau sangap mai di goarmu las ni roha di hami na pangulahosa tong Tuhan debata nang sude akapelian na pinasaha ni ruasmi say parar mai Tuhan pat jalo mai gabe akapelian na khusus di adopamu ajari hami totong mulaulaon dohot denggan asa lam margada tutu si halasonon nami si pelehonon nami tadda hamaleton nami maradopoko atong Tuhan nami di pardalanan nami di bagasan saminggon pasahat kami matoho padao hami siap parmaraan ni daging padao hami siap nakaparmaraan ni todi dosa pangalosion nami urasi mai Tuhan urasi dosanya karuas di huriamon asalam tama hami luhuk na laho majalo pasu-pasum holal marhite guarne anakmu Yesus Kristus tangihon matangiang namion amin. Mari dimahita lau siswa mata pasahat pelian napa dua hondohot amplop diakoni sosial. Sun
sonang dia puan naho. Ay dehon ayat 2 tim may tajam. Tung surya guguni Tuhani, ingot pada batang domaku, nang ponjot rohani dan lelengi, tokinai pujionmu Tuhani, nang ponjot rohani dan lelengi, tokinai pujionmu Tuhani. Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mituhami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tongan ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami kodang ni selehol-lehom mituhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileho rudi pamataku, osado otokoki rudi suluh wartaku, upasahan itu Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomon ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona muda haraja, dohot agungku rodi asanapo, salelemi lelena. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Wanita Salam. Apu